Ovo nije običan ljubavni trougao. Ovo nije ni običan reality skandal. Ovo je javno razvlačenje ega, intime, osvete i poniženja pred celim Balkanom. 4 imena, a jedna ista priča. Priča u kojoj su svi pokušavali da ispadnu žrtve, dok su jedni druge gurali sve dublje u haos. Dragi moji gledaoci, poštovane dame i gospodo, dobrodošli na naš kanal. Spremite se, skuvajte sebi kafu i sedite, jer ovo što ćete danas čuti prevazilazi svaku špansku i tursku seriju koju ste ikada gledali. Da li ste mogli i da zamislite da se u današnje vreme, pred očima miliona, dešavaju ovakve prevare? Gde je nestao onaj stari moral? Gde je nestao stid? Danas otvaramo Pandorinu kutiju. Pričat ćemo o najskandaloznijem ljubavnom četvorouglu koji je potresao ceo Balkan. Stanija Dobrojević, Asmin Durdžić, Aneli Ahmić i Maja Marinković. Svi mislite da znate sve, ali verujte mi, istina je mnogo mračnija. Kako je jedan naizgled savršen princ iz bajke uništio živote 3 žene? Gde je tu nevino dete? Ostanite sa mnom do samog kraja, jer detalji koje ćemo danas otkriti natjerat će vas da se prekrstite levom i desnom rukom. Ne zaboravite da kliknete na dugme prati i ostavite nam komentar. Vaše mišljenje nam je najvažnije. Sve je počelo, dragi moji, u leto 2022. godine. Daleko odavde, u luksuzu Majamija. Stanija Dobrojević, žena koja je mislila da je našla mir, počinje da dobija poruke od nepoznatog muškarca. Asmin Durdžić. On je, pazite sad ovo, toliko bio opsednut njom da je spakovao kofere, preleteo okean i iznajmio stan tačno preko puta njenog. Možete li da zamislite tu upornost? Svakog bogvetnog jutra on je njoj donosio kafu na vrata. Čekao je ispred frizerskih salona. Glumio je pravog pravcatog gospodina, čoveka kakvog bi svaka majka poželela za zeta. Stanija, ne sluteći kakvo se zlo krije iza tog osmeha, držala ga je na distanci punih godinu dana. Ali žensko srce je slabo, dragi moji. U leto 2023. godine ona popušta. Daje mu šansu. Započinju vezu i on joj na ruku stavlja dijamantski prsten vredan desetine hiljada evra. Mislila je da je našla čoveka svog života, ali da li je išta u ovoj priči sveto? Ne, nije. Jer dok je on u Majamiju njoj stavljao prsten, u Evropi je jedna žena lila gorke suze. Septembar 2023. godine. Počinje Elita 7. Pred milionski auditorijum izlazi nepoznata, uplakana žena, Aneli Ahmić. I izgovara reči koje će promeniti sve. Stanija Dobrojević mi je ukrala muža. Ja kod kuće nemam hleba da jedem, dok on po Americi baca 1000 evra na starletu. Zamislite taj šok. Zamislite sramotu te porodice. Aneli je iznela sav prljav veš. Kako ju je Asmin ostavio bez ičega. Kako je sa njim dobila predivnu devojčicu Noru. Kako je patila. A šta se dešava u Americi? Stanija gleda televiziju i svet joj se ruši. Javno izlazi pred kamere, guši se u suzama, skida taj prokleti dijamantski prsten i raskida veritbu. Žena tvrdi da nije imala pojma da on ima porodicu. Moj narode, kome danas verovati? Stanija ubrzo ulazi u reality. Sreće se sa Aneli oči u oči na jezeru. 2 žene, a između njih jedan muškarac koji ih je obe obmanuo. Aneli joj u suzama govori, beži od njega, on je patološki lažov. Stanija izlazi iz realitija ubeđena da je to kraj. Ali zaboravila je na jedno, đavo nikad ne spava. Dragi moji, ovo što ću vam sada ispričati je nešto najteže što jedna žena može da doživi. O ovome se dugo ćutalo. Tokom te njihove ogromne ljubavi u leto 2023. pre nego što je ceo skandal pukao, Stanija je ostala trudna. Radovali su se detetu, ali sudbina je htela drugačije. U 6. nedelji srce te bebe je prestalo da kuca. Pobačaj. Možete li da zamislite taj bol? Majčino srce se rascepalo na komade. A šta je uradio Asmin? Da li je zaštitio njenu tugu? Ne. On je mesecima nakon toga vodio medijski rat sa Aneli. Javno je ponovo zaprosio Staniju preko Instagrama pišući romane i obećavajući kule i gradove. Poverovala mu je ponovo. Vratila je onaj prsten na ruku. Pokušali su da zacele rane. Ali laž na kojoj je veza sagrađena ne može da opstane. Došlo je leto 2025. godine i on donosi odluku od koje će vam se prevrnuti želudac. Odlučuje da on sam uđe u Elitu 9. Svi su se pitali zašto, a onda je usledio nož u leđa. A mislili ste da su samo mladi izgubili kompas? E pa, dragi moji, prevarile ste se. Ono što se dešava napolju, među njihovim roditeljima,
još je gore i skandaloznije. Kakav primjer daju stariji? Umjesto da smire strasti, oni su sipali benzin na vatru. Uzmimo na primjer Asminovog oca, Mustafu Durdžića. Čovjek u ozbiljnim godinama ne izbija sa društvenih mreža. On vodi pravi medijski rat, kao da je i sam u realitiju. U početku je Staniju dizao u zvezde, nazivao je svojom snajkom, slao joj pozdrave, a danas se javno svađa sa njom oko para i honorara. Možete li to da zamislite? Nesuđeni svekar ispostavlja račune, a kada su ga novinari pitali zašto njegov sin Asmin onako sramotno, otvorenih usta, posmatra Maju Marinković dok šeta golišava, znate li šta je Mustafa odgovorio? Rekao je, mrtav hladan. Pa normalno, dete 6 mjeseci nije vidjelo žensko, pa mu oči same šetaju. Drage moji, da li je to odgovor jednog oca? Da li se tako brani čast porodice? Sa druge strane, Anelina majka, čuvena Jasmina, poznatija kao Grofica, ušla je u reality za Novu godinu. Gleda Asmina u oči i ulazi u žestok klinč sa celom njegovom porodicom, koja je također došla. Ali Grofica ni svoju ćerku ne štedi. Ona jasno i glasno, pred svima, Aneli sipa surovu istinu u lice, jer više ne može da trpi njeno ponižavanje i mirenje sa Asminom. Sita se seli, ostavljate, poručila joj je rođena majka. Zamislite taj slom i raspad jedne porodice na praznik. A gde je tu Maja Marinković? Njen otac, Taki, sedi napolju, trlja ruke i smeje se celom ovom haosu. Taki otvoreno ponižava Asmina i kaže da je njegova ćerka slobodna devojka, te da se sa Asminom igra kao mačka sa miševima. Zamislite tu drskost. Dragi moji, vi ste iz jednog drugog, poštenijeg vremena. Vi dobro znate kako se nekada rešavao porodični problem. U 4 zida, u tišini, da komšije ne čuju. A danas stariji ljudi, roditelji, majke i očevi, postaju gori od same dece. Sve se svelo na klikove, novac i skandale, dok obraz i sramotu više niko i ne spominje. I šta se dešava, poštovani moji? Asmin ulazi u elitu 9. Svi misle, ući će da raščisti račune sa majkom svog deteta, sa Aneli. Ali ne. Taj isti Asmin koji se zaklinjao Staniji na večnu ljubav i preko Instagrama javno raskida s njom čim je kročio pred kamere. Ali to nije ono najgore. Znate li na koga je bacio oko? Na Maju Marinković, ženu koja je važila za Stanijinu prijateljicu. Da, dragi moji, dobro ste čuli. Maja Marinković, devojka bez skrupula, šeta po kući samo u tangama, dok njoj Asmin kao hipnotisan balavi i kida se od ljubomore. Aneli ludi, vrišti, čupaju se. Obezbeđenje ih jedva razdvaja po imanju. A Maja se igra sa njim kao sa krpenom lutkom. Ponižava ga, odbija da uđe u vezu s njim, peva mu Stanijine pesme pravo u lice da bi ga izludela. A on, umjesto da sačuva malo muškog dostojanstva, trči za njom kao psić. Asmin se na kraju osmelio i, verovali ili ne, javno u realitiju izneo najstrašniju intimu. Ispričao je pred celim svetom kako je Stanija izgubila njegovu bebu. Možete li verovati dokle ide ljudska bezosećajnost samo zbog šake reality dolara? Stanija je van sebe. Javno ga je precrtala za sva vremena, svesna da ju je samo iskoristio da dobije na imenu i slavi. Ali, usred celog ovog bluda i nemorala, gde je ono najvrednije? Gde je nevino dete? Gde je mala Nora, ćerka Aneli i Jasmina? Dok se njeni roditelji svađaju, pljuju i jure starlete po realitiju, dete pati napolju. Asmin preti iz realitija da će oduzeti dete, optužuje Anelinu porodicu da devojčica spava u špajzu i ne ide u vrtić. Spremio je advokate. Anelina sestra, Sita Ahmić, doterana do ivice nervnog sloma, presekla je. Donela je odluku da spasi dete iz ovog pakla. Seli se na drugi kontinent i vodi malu Noru sa sobom. Da dete više nikad ne gleda sramotu svojih roditelja. Asminov otac napada Aneli, Anelina majka napada Asmina. Jedan ratni haos kom se ne nazire kraj. I za kraj, dragi moji, ako ste mislili da je ovo kraj priče, prevarili ste se, jer napolju sprema se prava oluja. Stanija Dobrojević je upravo sletela iz Amerike pravo u Beograd. Besna, izdana i povređena, potpisala je ugovor. Potvrdila je da ulazi u elitu 9, da se obračuna sa svima. Sa Asminom koji ju je iskoristio, sa Majom koja ju je izdala i sa Aneli s kojom ima neraščišćene račune. Kada ona kroči u Belu kuću, pašće maske. Zatvorit će se krug laži. Šta vi mislite, drage moje? Kako će Asmin reagovati kada mu Stanija, žena koju je ostavio, sruči istinu u lice pred milionima? Da li će Maja bežati? I kome bi po pravdi Božjoj mala Nora trebala da pripadne? Pišite mi u komentarima ispod. Želim da čujem glas naroda, glas vas majki, baka, žena koje znaju šta je čast i porodica. Ko je ovdje najveći grešnik?
Ostavite komentar, lajkujte ovaj video i pretplatite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći izveštaj. Ljubim vas i čuvajte svoje porodice. Do sljedećeg viđenja!